Selamat pagi. Pagi, siang, malam, siap bekerja, Allahu Akbar. Kita ada tugas untuk hari ini. Siap, tugas apa, Pak? Menyelidiki kasus pencurian barang-barang yang aneh seperti pakaian dalam dan handuk, sepatu, dan lain-lainnya yang ada di Desa Kuningan. Dengan memiliki ciri-ciri memakai sarung hijau, pakai celana merah, tidak pakai sendal, dengan tinggi sebahu. Apakah kalian siap untuk menyelidiki kasus ini? Siap, Pak. Siap, nanti sore, insya Allah kami laksanakan untuk menyelidikinya. Oke. Siap. Siap. Laksanakan. Siap, laksanakan. Silakan. Gar, Gar, liek baju tu. Tu iyo, Rak. Liek tu gak, Mang. Tu gak hitam kulik, eh. Kulik, yo, tinggi sebahu lah. Yo. Molah, cecek. Mondan, mondan. Yo, cecek jalan gilo. Mondan. Yo, igok yo lo. Itu, itu, Rak. Yo. Nah, lah. Ni sampai nampak dek, Mang. Yo, Rak. Oh, sayang. Aduh, Mang, ado urang kan? Kau dak nampak, dak nampak, awak baliak dulu. Baliak, kuah. Kuah ado baliak. Nyo, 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 siko, nyo, siko, nyo, siko. Aduh, maduk, eh, kan? Ah, tu lagi maduk, ah. Tu bantuak ado urang cigok-cigok nan mandiang. Ha, iyo mah, tiarap-tiarap ni gah. Apo gak gah? Eh, dok angkan cilok kolor den gah. Sobok dek cilok kolor urang patang. Ha, mano tu nyo pai? Kabur mah. Cubo dek, eh, den nangik samo. Kosong, kosong, kosong. Nampak, nampak, oi. Eh, nah. Nyuk, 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 nyuk. No, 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 no. Oi, oi. Tembak, no, tembak, no. Par, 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 par. Mati, Bang. Alah, mati lah. Ado inyo, nah. Hei, boneka tu, yo, kuciang aia, Mang, den. Cubo, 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 inyo, kan. Kan, kan, kan. Perang, perang. Aso, aso. Kau dah sampai, kan? Kan, kan. Bah, ui. Ui, pakai dompet ya, Mang. Ui, auik dah, Mang, ui. Ui, gulo, gulo, gulo. Eh, nak uang deh, Mang. Deh, kambiang di rumah, Mang, deh. Lek, lek, lek. Oi. Nyak nyamuk jadi lah. Ui. Beko nak nyagi kantua polisi, dia kantua polisi. Ten, ten, manggawik, ten. Eh, manggawik emang dah, tu. Lah, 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 lah. Lah, dah, dah. Mati polisi tu lah. Apo gerak aman tu curiga nampak aman. Jantan cigok jantan, bak apo lo ge den. Kan kabur leh den. Pado kolor den diambiak ko den. Ngadu den kapak den cek lu den. Buang cilok kolor den. Kabur lu. Bye bye. Laporan nan ditunggu-tunggu lah nyo tu. Mano lah Bripka Sudin jo Briptu apo eh, Sugino eh. Apalah, baliak aia dia dak jadi urang gilo yang mano lah. No. Assalamualaikum, Pak. Kok jadi urang lain, boleh hantu lah. Iyo, Pak. Den mandi tangan aia lah, bapo aia lah. Lah, limo aia dak salah den. Mandi tangan aia. Ado je urang cigok-cigok den. Antah jantan, antah batino, antah homo, antah LGBT, antah TPTG lah. Ado apo jadi? Eh, urang gilo. Kok tato ang iko di apo kah? Budak lah, lantiang nyo je. Eh, batu lah tu situ deh. Ngapo yo banyak situ nyo? Ye, entah-entah mintai kolor ni tak apo gak kah? Ayolah, lain lo pangandung gilo tu nah. Oh, tu den kabur je dek katil leh. Tu den kadung kapal leh. Sabar lu, sik tu, sik, sik, sabar lu. Tadi. Assalamualaikum, Pak. Oi, lah. Cerita dulu, Pak. Siapa, Pak? Prajurit, nah. Prajurit. Pak. Bripka Sudin. Apo? Ko urang mah, Pak? Bukan awak mah. Sini duduk leh. Awak apo lah? Ko salah, Pak, yang cilok kolor ni. Ko urang mah. Eh, dak mungkin ko sekolah di Kanada lah mah. Mungkin pelaku ado ko. Jauah-jauah. Itu ah, bukti ado, Pak. Barang bukti ado. Mano, caliak-caliak, mano bukti? Tu dia, Briptu Sugiono nyo pe apo? Pe Jadi itu nan dikirim dek Sugiono ka HP. Ah, tu ah. Kan nampak dapat WA tahun 2014 boleh masuk mah. Ngapo, Pak? Ni dak. Kudun. Jujur lah, jujur, so jujur tu nampak. Kok bodoh tangan awak lah. Mana boleh. Jujur lah, apo? Kudun. Tak ado deh, Pak. Tak ado. Ah, tak ado deh, dia susah. Ang deh, dia jadi apo leh? Awak jo Bripka Sugiono awak apo? Salah leh, dak. Melakukan pengintaian. Nah, ang dulu yo tu dak. Jujur lah, jujur lah. Kok lah boleh tahu. Dak, kok tangan jujur, jujur lah, ang dan apo ko? Dan tangannya boleh. Jujur lah, Pak. Yo. Yo, yo, potang cilok kolor semar. Eh, kuciang aia, kuciang aia. Amo je gak leh, mah? Tu ah, nanti lu, Pak, nyo tadi tibo nah, ko nyo video call lah, ha, yo, sampai sekolah. Video call, asli, Pak, amo nah, ado bau dak? Ayo, yo, bau, mah. Iyo. Deh, Pak, kaki awak. Nanti mun tu, Pak. Ko apo acara, Pak? Aduh, ko. Botak. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Bau deh, Pak. Eh, copet lah. Lu masih masuk, eh? Tu apo? Jujur lah, so jujur lah, nak, Pak. So jujur lah. Jujur lah. Indak. Indak, jujur. Ah, jujur lah, kau tangan, oh. Kau nak bagi tahu, apo, apo dak ado deh. Jujur lah, jujur lah. Indak aja deh. Jujur lah. Jujur, jujur lah, Pak. Beko, kalau mananyo ko, tangan, tangan. Cak tanyo ndak, Pak? Kau nan bobo leh. Ini galak, eh. Dia tak tahan. Dia tak tahan.